My Street Gang. Um glow na rosto. É flambo de undi, a terra bonita que não se confunde, cheio de sofrimento, a vida precoce crescendo com o tempo. Maleca minha terra, que nunca me esqueço nem com amnésia. Pode ter roda para o mundo inteiro, minha terra, mas sabe com tudo pobreza. Qual é, meninas? Sente mais um vídeo da saga Crespas no meu canal. Dez vezes minha convidada especial. Lela, minha amiga e os coxos, tem vídeos ali na canal, deixa tudo linkado, tags maravilhosos para nos rir. Cheio engraçados. Hoje, tô aí na cabeça de não saber cozinhar. Vídeo de finalização, mas dez vezes de uma forma diferente. Nunca se habituaram a finalizar cabelo crespo e hoje, sim, não sabiam finalizar cabelo nela. E nela sabiam finalizar minha cabelo. Ou seja, Bastidores! Não sabiam sair de uma zona de conforto e finalizam o cabelo que nunca se habituaram com. Cada um usa as habilidades durante o vídeo, tá lá, tá explica. Kelly. Que é creme, não sei usa. É um dica que não tá perfeita para deixar. É um creme que tem um óleo de baobá e tá funciona tanto para cabelo crespo como para cabelo cacheado. Aprovado para muitas amigas crespas e cacheadas que nós temos. Pois. Então é isso, bora pro vídeo para ficar muito longo. Bora, bora. Pente! Vou cambiar. Pode meu sem pente, um cabelo estraga. Só para avisar. Mas uma vida em canção sabura. Ali doença banha minha de Tony e vai bigar certamente. Se vida de solteiro, meninos de liceu, do Baiana. Quirúrgica de 7:30 com samarras, vaca meninos na esquina, levanta o bico, Tony. Vida de solteiro, meninos de liceu, do Baiana. Quirúrgica de 7:30 com samarras, vaca meninos na esquina, levanta o bico. Gostem é Resultado de máscara de no botão. Na caminho de compadre ou comadre. Homem, homem, e homem, oi, mingero, hora que está junto, amor, amor. Bom, tudo que ajuda, ajuda. E a senhora, mano. Amor, amor. Mela, fla algum kuza Mela. Tá suave? Suave na nave. Suave na nave. 13 de maio, salta chica, mocinha, nós dá um grobo. Vamos pôr gente, viu? Um ser do mundo está na porta, mocinha, nós dá um grobo. Vamos pôr gente, viu? Nação de gaita no tamanho, sem mágoa, companheiro. Tudo na harmonia, sim. Nação de gaita no tamanho, sem mágoa, companheiro. Tudo na harmonia. Essa? É. Com certeza. Gente, como não tem alguma pressa, não sabemos seca o cabelo. Para poder ser mais rápido, ok? 8 de dezembro na Flamengo, mocinho da pila gaita, pinta pila gaita. 8 de dezembro na Flamengo, mocinho. Ok, Gente, resultado do nosso cabelo e nossa finalização. Fazemos considerações finais e anda feio meu, ok? Bom, de meu acho, mas fica direito. Agora, aquele dedo Leslie, a mim, se você faz, não tá fazendo, não tudo cabelo. Não tudo Inteiro. cabelo. Pode ficar cheio de diferença entre mim com licença, né? Ok. Mas o resto fica tudo direito. Em relação a esse cabelo, no início foi um pouquinho estranho de fazer, vamos ver. É mais leve, então Tá cheio de diferença. diferença de pega no meu cabelo, cabelo bege, depois só vai pegar no seu cabelo, é totalmente diferente, mas depois quando chega ele mais para riba já sabe, mais Familiarizado. familiarizado com o cabelo, sim. Já mas foi mais fácil, na idade mas foi mais difícil trata de meu do que trata de seu. Em relação a ele meu, bom, primeiro na câmera eu sou bonita. E não ganho assim de mal de meu. Finalização que foi muito difícil, tá? Foi mais, basicamente aquele curso da fase que ele começa normal, depois ele arriba fazer uma coisa mais detalhada. Só fiz. Só que ali na, ali na frente, aquele parte ali, é parte mais crespo do meu cabelo. Então, não tá acostumada a fazer um dedo liso, assim, é fazer também. Só que depois, e para a creme, deu um citro para trás. Já amanhã eu vou licença ainda fica mais e textura mais diferente do que o resto do cabelo, assim, né? Apesar de pronto, eu não fazer calor na caca seca também pode ser que resultado seja diferente. Está direito. Não, na câmera são ótimo. Em relação a finalizar esse cabelo, por acaso eu tenho alguma experiência com o trabalho com esse tipo de cabelo lá. Canara mais que sua obrigação, minha amiga. Mas eu sei que ele textura é diferente e tal. E também ele usa de, não sei, quer dizer, de mim sem fazer fitagem normal, depois de rima mesmo fazer uma coisa mais elaborada, tá, fica igual. Só que ele, se ele já fica aquela discrepância e de liso. De ligo e resto de cabelo. Então, já aprendi, mas tem que estar adapta. Então, aquele que foi vídeo, meninas, da Serra Manhã Escura, tem uma maneira de usar diferença de cuidados entre cabelo crespo e cacheado, nesse caso, finalização. Mas tá fazendo diferença, a maneira que você finaliza cabelo. Deixa o like, comenta, partilha. Nós fazemos cabelo mais show. Não sei como é bonita. Você se inscreve no canal quem quer ser inscrito, ok? Não fica direito. Tchau! Tira na casa grande.